Ninoro bobodal ningre samnoti samlai mani samno awainan bagi mani যতন ফুংকাহাম sini mod dolai monu bisi bai khobjak sini monu rail station ganani lomebil kami o kami o sing bebak dofa tai bebak dormoni borok tui kaisak kami hamkrai bodol komtik khlaiyak hikai sini mo 2024 sing khlaimani gai sing lukha khwai kollanpur kaisa amchaini sini bukuk songjana belai khana sak khamya bini sak naijana bagai kwbangma borok suba horo singmo musungkha subana bagai hikai sing sini committee ni hoite bono tini subana bagai sing oro media ni bwskango sing phaikya hikai sing obo media bwsang phaiui khano kaham hinui nukjaknai ya tini mongkha o bukungno sini hamjakma sing kaisa mari rohon ase hikai sini o suwa bisingtui bini kaisa o sak naijakma jaga kami nangna bagai sing rohon naio hikai sing jotono o sini committee kok sablai tini rohonani naio hikai o bukungno tini sini committee hoite kisisa subamung sing 5000 ang sing rohon hikai sing naio bwskangni salo o bukuk songra sak naijakma bisingtui bini o sak hamui kaham kwrwngwi bwsang bagai sing naio hikai sing naio obo haikai no kwbangma jagao tini buhut songjorlano chubathun hikai tai bini kaham naithun rangkai norok online pide rohon na thakbai thang orok thangri rohon lani bokti sing iko online tini rohon sabuni mungwei account abon ko sini takuk omik pukanni account ti rohon sing rohon bini mama mereka ya sohani bini jadam ada kan rohon kata nang awet kumanara hikai asungno jotono no hambai sini bukuk songjana jotono subabaigi tai bini kaham jotino sak hamui bwsana bagai jotono kaitung sandi hambai agi rokole norok omphai tubawi ja phaina puila abono yakri sedro sing mono puila yakli sedrok hikai sing bwskango taibo obo hai chaya sugya ba sak hamya taku bukungno subanani sing wansugo hikai sing jemangti subanai bong hai ma tong norok kaisa bodol khadani misingai omphai sujok ba subasu jora set kahaman mano tiyai bong hai ma tong sing belai khe khatong thogo tang hikai sing obo hai taku bukuk ra sak hamya bongno suwai mangno bagai hikai bwskango sing kaibo suwanani wansugo hikai jotono sini o committee bagai kaham naigi jahate sing bwskangni salo kaibo suwai mangati